ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Good morning, good morning. Good morning sa kabusbong tagabantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Nyato ng pong aldaw na Miyerkules. Petsa 5 na sa bulan kan Marso 2025. Pagpoon mga tugang kang season of Lent. Iyo piningo niyan ang aldaw kang Ash Wednesday. Ayan, pagparandom mga tugang nakitahali sa Alpug, babalik sa Alpug. Yan. Walang forever sa mundo. Yan. Kaya dapat magpreparar kita. Anytime, mga tugang pwede tayong tawagin. Harog kang nakabugtak dyan kayo dyan sa may sementeryo dyan po sa Legazpi, sa Arco. Today is my hour, tomorrow is yours. Kaya lagi handa lang kita, ha? Alright, mga ito nga po sa lingkod. Mardela dahil iba sa dito sa naperutian. Inibaran mo kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, pangyayari sa palibot. Kasabay sa dyan ang pagipaguro nato sa mga taong nasa likod ka mga bareta. Report sa lipo sa luwas sa bagikan Mega Post Patrol. Kapadagos na pangalap ng mga istorya para maibalang ibog sa banuan kasi napukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan mga tugang sa 3rd District. Ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Siringman sa Daraga area, yaon po dyan si Karen Nicole Ala. Kasabay ang mga istorya dyan sa Kapitolyo Provincial. Partner Alarmario City Hall. Asin sa sur na party kan Legazpi. Mantang yaon man si Joshua James Vino sa Regional Center Site. Asin sa Legazpi 4th District. Daman sa 1st District, kasabay ito dyan mga tugang Pading Jomar Bien poon Santo Domingo hanggang Tiwi. Mga pangyayari po sa Satuya pong palibot all over the province. Covered po yan kan DCGB. Mantang yaon man ang newsroom para po ito kaya ng mga pangyayari sa nasyonal at sa ibang parte kang Kabikulan. Yaon dyan mga tugang kasabay ta sina Jenny Machibadlaran, Angel Mustasa, at sina mga interns, mga tugang sa Satuya pong ano yan, Bicol University. And naman po sa mga kabarangay ta, kasabay taman mga tugang mga OGT kang Cat College, sina Dante Milgarasin, Braille, Allen Santor. Diyan po sa technical side, Chief Ramir Tanay. Asin po siyempre si Jerome Nico Martinez sa Satuya pong IT. Diyan sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa DCGB Live app. Diyan man si Shara Meliron para po sa Production Assistance Center. Si Boy Mata sa mobile, ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po kapos mga kababayan, inapapon sa rong magmang morning. Sana po okay ka mo.
Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. when the moon is bright, Mainit po ang marasasang panahon. Mga tugang, knock on nasa danger po kita. Sabi kang pag-asa, ha? Dahil lang po sa pag nag-abot mga tugang ng 42 degrees Celsius ang harasaas. So ito pong index, yung namamatian tang init sa lawasta, mga tugang, nasa klasifikasyon mo kan danger, no? Yung ngunyan na aldaw, digdi po sa probinsya kan Albay, sa Legazpi City, ano yan, may forecast ang pag-asa na 43 degrees Celsius, including sa Catanduanes and Camsur area. O kaya sa Pili in particular. No? So ingat po tabi kita, difficile na ang sitwasyon. Magpasiguro sa napirmi. Ha? Kaya pong sobrang init, mga tugang, may maraot man iyan na sabi nga ni daradara sa lawasta. Primero, so mga rashes. Ha? Mga rashes, mga tugang. And pandua, yung heat stroke. Diba? Yan yung sarong kondisyon na mina-overheat ang lawas mo dahil sa sobrang pagka-expose sa grabing init. And pwede ka man magkaigwa ng stroke kung sobra po sa imong paggiro mantang mainito ng panahon. Ayan. Tapos, pwede ka heat stroke, mga tugang, yun, mga heat rash. Kasabay dyan yung bungang aldaw. Okay? Kaya pasiguro po tabi kita. And then, ini po mga tugang na, ano yan, heat exhaustion. Yung sobrang kapagalan, dara po kang sobrang init. So, magligay kita, always hydrate yourself, mga tugang, with water. Lalong-lalo na mga kapata seniors. Dahil po mag-expose sa sobrang init, magpasiguro po kita permining maiinom na tubig. Pagkatapos, maluwag lang na bado ang sulugunta. And always, dyan po sa harong nindo, magtinir ka mo dyan po sa malipot na parte kan harong. Tangani pong maiwasan ta po yan, mga tugang na nagkakapira na mga medical conditions, mga tugang dara, medical problems, dara po kan sobrang init. Actually, ngunyan pasana, mga tugang dahil panahaloy, ang Department of Education na i-rekomendasyon na mga tugang ang DepEd na bago ho ng schedule kan klase and dumalyo duman sa pigapod niya itong mga tugang na remote learning para maprotehiran sa mga estudyante kontra mga tugang sa matinding init. Remember, kanakagi pong aldaw sa Manila, halos gabos na eskwelahan duman, pinag-suspindir sa mga klase dahil po sa halangkaw, 46 duman eh. So, hindi sa tuya, nasa 43, pero sa kategorya po kang pag-asa, nasa ano po kita, nasa danger, no? 43 degrees Celsius. And duman sa nailing mga tugang na outlook, yung forecast po ninda hanggang sa aga, same ang mamamatayan niya itong heat index. Kaya yung papasabot sa mga kababayan sa mga aki, iwasan magpara balad, no? Sa mga may edad na, mga adults, iwasan po na magtrabaho expose sa direct sunlight. Tangani pong maiwasan itong nabanggitang 4 medical problems na pwede nyo doon sa paron, na pag napabayaan po yan, pwedeng may magadan, di ba? Kaya po, tabi, iyan ang mga pagbabago kong panahon. Talagang ang panahon ay nagbago na po ang panahon. May sa transition na kita, no? Tapos na yung amihan season, kaya naglalawag na kita mga tugang dyan po sa pag-init naman. Kaya sa summer season na. So sabi nga ni, ma-experience tayo yan mga tugang na full. Sabi nga ni, kaya full na init, mga tugang magpuon sa Marso 15. Kabanga hanggang bulan ng Marso, dire-diretso po yan ang mamamatian hanggang Mayo. Kaya expect mga tugang sa mga bagay-bagay. And sana ang mga local government units dahil na magkapa-kapa pa mga tugang araw ka nangyari sa tuya kahit ito po na panahon na tinamaan kita mga tugang kan El Nino. So ngunyan na araw po kayan magpasiguro na
Ayan naman ang pangapudan kan NDRRMC, National Disaster Risk Management Council, asin kan OCD, na magpreparar mga tugang kontra diyan po sa sobrang init kan sa tuya pong panahon. Ha? Maray na po ang nakahanda. Sabi bagat ang Pag-asa, ang sakuna ay walang panama sa taong nakahanda. Mga tugang dagdagan pa ni istorya, halipudan sa luwas. Chief Jim nagsalita na sa linya. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, so salamat Director Mar. Talagang malanit dito sa luwa. lalo dyan sa lugar mo, ano? Dyan sa lugar mo, early morning, you can experience yung talagang malipot, no? Oo. May mga alapa-apangan eh. Kaya lang, pag araw na kayo eh, ay naku. Oo. Kato masiramon mag-motor ka, magbiyahe ka. Digdi sa area baga kan ligaw, pasiring sa uwas. Grabe mga kwan dyan. So, nagtitiring ko pa na baga so nasa nga kan akasya hali sa wala. Oo, kumbaga parang may nag-agi ka sa tunnel of trees. Yan, mapresko. Oo. Pero ngunyan, ta pinarulod na, isos kon lanit kan init. balda. Garo ka bibing kapag naong ka sa tinampo. Oo. Mainit sa irarom, mainit sa ibabaw. Oo, sabagay ito, nakita ka. Kung kita maglakaw, paano? Ayan, yan ang bilong ako sa'yo. Praktisado ka dyan. Pero, likay-likay lang, amigo, ha? Pero minsan na magbalon tubig ta, pasiguro kita. Ito na. Ayan, aha. Anyway, tabi Director, sa mga dagdag niya itong bareta, kung ano, ang mga nagkakairiling niya ito niya na mga trabaho, digdi sa Kalaban, Kantinampo, and pa na mga seksyones, barangays, 3rd district area, na mga proyekto, kadaklan mga patinampo tabi Director Mar, Aha. nagdadangadang an eleksyon, dahil man ini mauulang. Yung ongoing na, no? Ongoing. So, mga ongoing na mga exempted na yan. Puga-pugang ngunyan ang mga proyekto. So, wala to tabi Director Mar, talagang maski sain may proyekto digay. Iyo. Nasa pag-implementar na baga katong mga road rehabilitation, national highway, in bagin so iba pa na mga patinampong sakop kan DPWH. Talagang pukpuka na ang trabaho ta inoportunidad na sa panahon kan taga-init. Ngunyan sa hapot na madali nagdadangadang an eleksyon, ano ini maapektuhan kan election ban an simbag basado sa pakipag-ulay niya to kay Chief Planning kan DPWH 3rd District Engineer Richard Moet na ibang ini mauulang kan eleksyon sa pagsabing gabos na ini in-apply for exemption dyan sa Commission on Elections. Ayun, gabos na in-apply, granted na. Granted na wala man rineject. Ayun, okay, sige. Pero so mga subject for bidding, yun ang nasa entonces. sundo sa nang na sa bidding, in award, pero gari ngo na mapupunan. Ay, pangyari, di, pag natapos na ang bidding, may bingga na. Ito hindi gari kwan. So, yan ang aram ko sa kalakaran, no? Na pagtapos ng bidding, obligado ka na. Kung ika ng gana, obligado ka na. may sanabas na naman sa nakita sa mga ongoing. Ayo, basta ang sitwasyon dyan, ang sabi ni Engineer Muwit, dahil mauulang iyan ng mga nagpupunan mo niyan, So, mga magpapadagos iyan. So mga nagpuro na, dahil na yan kikaulangan. Okay? Diretso na yan, sundo na matapos, sundo na umagi ang eleksyon. Oo. So yun yan tabi Director Maran sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Kaya po mga tuga, mga panas kong mga informasyon, mga update natin yan nali po sa DPWH 3rd District Engineering Office. May kinaraman po dyan sa mga proyektong Pigko-Pagibo na napuunan bago pa man po ng election period and bago pa man puon mga tuga ang mga pagbabawal, dati nang nagpupuon ang nagtatrabaho na. So dire-diretso na po, pero in-apply magyaranin na yan para po duman sa sa exemption sa mga public works. So yun po yan na grant man databi itong mga in-apply ni Dagabos. Okay, padagos ang pagtrabaho. Pero sa mga pig-bidding, pasa na. And subject for bidding, hanggang duman sa nasa bidding,
wala pang patrabaho. Yan. Para po naman sa mga kababayan natin. Iyan ang saro sa mga, sabi nga ni Ken, padagos pong pigubantayan. Okay? O bueno, mga tugang, ang sabi, balikan tayo itong manungod po naman sa pagbabago kan DepEd na pig-recommendara. Ang sabi mga tugang, mababago sa oras, mga tugang, kang klase. Sabi ni Education Secretary Sani Angara. Base duman sa proposal, 8 a.m. hanggang 10 a.m. in the morning ang sesyon. 10 a.m. hanggang 2 p.m. ang asynchronous learning. As in 2 p.m. hanggang 6 p.m. naman ang afternoon session. Kaibanan po sa mga propesto na ipigsumitir ang kadagdagan na water and rest breaks, as in ang pagtagama nin mas dakul mga tugang na electric fan sa mga eskwelahan. Ang sabi ni Secretary Angara, handa na ang DepEd na magbalyo sa alternative delivery modalities o yung ADMs na tinatawag nila o remote as in asynchronous learning pag uminabot po sa 42 degrees Celsius na heat index o susog sa direktiba kan mga local government units. So, nabiso ni Angara sa mga eskwelahan na iwasan ang outdoor activities sa oras kan makusog na init, asin limitaran ang physical activities asin gibunin ni sa mga malimpoy na lugar. Ayan pa, magiramduman na nagpo na pong mag-restore ang Pag-asa nin biglaan na pag-itaas kan sa tuya pong heat index sa nagkapirang parte ka nasyon na uminabot po sa 42 hanggang 51 degrees Celsius na pikonsider na red o kaya nasa danger na level mga tugang. O yan po tabi para duman sa mga kababayan natin. Alright? Okay, hello kay James Lee Bonete. Ingat nga tabi boss. Okay, and then siyempre kay Sir Jeff Santos, nakantabay po dyan po sa Queensland, Australia. Napagi po kan DCGB Live app, asin kan DCGB, News Online Facebook page. Sabay-sabay ni Sir Jeff habang nasa trabaho. Yan. O ngayon, hiniman si Sir Banjo Barrios, 43002, nakantabay sa Alaska. And then 43016, si Sir Arvino Balaoro, nakantabay mga tugang sa Dubai. As in sa kapos po ng mga inaabot sa yung broadcast sa 729 kHz, sa pitan ka mga radyo, sa Tabaco City, as in sa iba pa pong lugar. Good morning po sa Indo. Salamat po sa padagos na pagtitiwala. Yan. Si Sir Mark J. Sanchez, mga tugang, nakantabay pirmi yan dyan sa HJ Farm. Garo madali na naman mag-harvest so mga mas mahamis, as in mga manamit, as in juicy na mga watermelon. Kasabay garo sa mga masisiram na kunyan na melon. Tatanong mga tugang ni Sir J. Na Sanchez, yung HJ Farm. And padagos lang po ang pagbakalta, mga tugang sa tuyang mga ka-farmers, kasi tuyang mga produce, because generally, mga tugang, iyan po pinaghirapan pagkatapos talagang pigsisiguro na ligtas po yan sa anuman na peligro ang mga pigbabakal nindong mga pagkakan. Yan po tabi, para duman sa mga kababayan tangkilikin natin ang ating mga ka-farmers. Kaya nga ni minsan naugma kita, mga tugang dyan po sa pinagigiwang kan Liberty ko, hanggang LCC, di ba? Particular ang grocery section po ninda, yung sa fruit and vegetable sections na sinda na mismo nabakal kan mga produce ka mga farmers, so that mga tugang day masyadong maghalangkaw no day na nag-agi sa middleman, sinda na mismo kung kay puwan na dumano ninda para pick up po, pinipick up ninda, and kung may kapasidad so farmer na mag-deliver, dinideliver po ninda, and dakulang bagay po yan para sa mga kababayan na day sinda mga tugang mababarat. Hello kay Sir King Reynaldo, nakatabay po dyan sa Bangkiruhan. Alright, maganda po mga istorya. Nasa linya lang si Partner Alar Mario para sa nagdagyan itong mga istorya. Hali po dyan sa Luan. Partner Al, good morning, mainit na. Let's come in. Oh, partner. Hello.
Oh, yes, yes, go ahead. Hello, Yeah, partner. okay na, go ahead. Yes, Pero partner, mainit na talaga. oh, naapiktaran kang init ang signal. Magilid ako. Magilid ako tanganing makakakita kimanay na signal. Nangyari, no? Ang signal mo pati, pag mauran, apiktado. Oh. Pag mainit, maapiktado. Pero partner, kay puan mo ng pasalidahan na yan sa mga amigo ta? Baka pwede. Pwede na mapili kita naman sa barkada ta. Yeah. So na yung natipid gamit dyan. Pamanaan sa kuya. Yeah. Okay, sige. Sige, partner, iginilid mo na. Marami ang trust kan sanggunian palunsod para pagadalan sa committee level ang planong pagtaonin financial assistance sa mga deserving alagad pobreng estudyante sa college sa college study, partner. Sa draft ordinance ni City Councilor J.P. Lee, Chairman kan Committee on Education, plano kan syudad na magtaonin tiga 5,000 kada school year sa 70 mga estudyante na mapipili deserving alagad alay sa pobreng pamilya, at least sa kada barangay magtigsararo di 70 mga estudyante man, partner, ang magkikinabang kani kada taon. Alagad may ibang suwestyon ang ibang city councilor dahil kaya garo di iton man ang matatabangan. Siring kay City Councilor Ato Valladolid na may suggestion man na kung pwede kada semester matawan bako sararoan kundi kada semester may maresibi lamang na ayuda pinansyal ang estudyanteng mapipili, partner. Ang pangkuleyo. Pangkuleyo ini, partner. And si City Councilor Glenn Casulia may suggestion man na kung pwedeng imbis 5,000 tiga 3,000 sana mas dakol na mga estudyante ang magkakatarabangan. Dahil ang syudad ngayon nagkataungan inin budget para sa infra project sa mga barangay kada taon. Ano daw kung ang mga estudyante sa Roman ini sa tawanin priority sa importanteng marayan ang pamilya, at least may mga magpaka-graduate lamang sa kolehiyo. Pero ang proposal, partner, pirang kantidad? Ang proposal is 5,000 per semestre? school year. Per whole year? School year. School year. Ayan ang original na proposal. Okay. Pero garo na man kani satisfy si Bang Konsyal, siring kay City Councilor Ato Valladolid and City Councilor Casulia. Kaya nga na big question na kung pwede mas dakulaan na matabangan na estudyante. Kaya anyway, ang mga question na yan, noted man iyan ni City Councilor J.P. Lee bilang Chairman kan Committee on Education, napigmaray na yan na magpapod giraray ng committee meeting para ma-formalize itong mga question na to and makonsulta man sa mga concerned department sa sa IPAPA, sa DepEd and no, CHED pala sa CHED, yan. And siyempre sa city government kung may available man na budget para hindi. Kaya and bagay na nitabi, partner, gabusiyan ito karon sa committee level. Ang sabi ni City Councilor J.P. Lee, sa mga sundal daw baka sunod na simana magpapagyari siya ng committee meeting sa Committee on Education level para pag-uroronan ang mga session na ni kaniba niya mga pag-iriba. Ayun, so ang mga makwalifikan dyan, so mga poor but deserving. Opo, so mga TOs and at least alang kawang grade may average sindang bulon para makapasar naman sa kwalifikasyon na pigahanap mo yan ka city government para naman sa masuserteng makaka-avail ka ni partner in case na ma-aprobara na ang proposed ordinance na ni City Councilor J.P. Lee. Okay.
So yan ang informasyon pa haligaray sa City Hall, Alarmario. Thank you. Thank you very much sa partneral. Ako ni guwaman sa ng kwartama ng Gadan City Government. Why not? Diba? Kaya pag-ururan mo ng Kimaray, ilatag Kimaray, puton ang budget. Kung may budget para dyan, na naka-earmark, di ipadagos tabi ang satuya po na pagtauning tabang o asistensya dyan po sa mga estudyante, partikular sa mga nagkukulehiyo, kangani po na makunyanan, masustiniran sa inda pong pagkaklase. Kagong niya, bako po karaw-karaw na ang pagpapaklase. Although may mga assistance ang pigtatawhan, man iba-ibang mga grupo, and mga iba-ibang local government, but then, kahit po talaga na sustinido para dahil man madipisilan sa mga kababayan tayo. And because of, sabi nga ni, pabago-bago na ang klima, minsan titamaan sa mga pananom, kan mga parauma na nagpapaadal, diba? So mga parasira na naglalawod, minsan dahil nakakalawod dahil lang po sa maraotang panahon, may gale warning, may habagat, diba? Yan ang nagkakampi na po ng mga mga dapat pong asikasuon garotabi. Okay? Hello kay Sir Francis na Buhaloy, sa buhay pong presidente ng Kabalikat, Civicom 430 sa Rumbanggi Base Chapter. Good morning po tabi. And all 41s, Can 430 sa Rumbanggi Base Chapter. Good morning po sa indo. Okay? Bueno, mga tugang, garo may nag-arabot ng mga Boy Scouts and Scouters from the island provinces of Catanduanes and Masbate para po duman sa 2025 Regional BSP Jamboree. Nagigibon mga tugang dyan sa campsite and evacuation center dyan po sa Barangay Bagtas sa sa Ligao City. Yan, kaino tinuti yan na nagawing host kan sarang dakulang event mga tugang kan mga scouts and scouters. Yan po na ini pong Ligao City. Kaya ang pasalamat po ninda dyan po sa liderato ni Mayor Tainando Gonzales dahil lang po sa Asingkang Provincial Government dahil sa suporta sa Boy Scouts of the Philippines. Yan, sana marami ho kayong matutunan na mga kababayan from all over the 6 provinces mga tugang of Bicol Region para po dyan sa Regional Jamboree kan Boy Scouts of the Philippines. Imbitado ako dumangkotang Matok Jerome para sa mag-lecture manungod sa paggamit mga tugang ning VHF radios, kundi pasensya na po tabi Sir Gob Marbs dahil kita abilablit dahil po makakasundo sa schedule ta. Tanginot ko nag-ready na ako kayan kundi na-postpone baga. Galingon niya na panahon tabi Sir Gob Marbs, pasensya na po, di tayo available sa oras, may bangga sa oras natin, kaya hanap na lang po kita ng ibang pwedeng makaturo sa inda. Ayan, okay? O bueno, mga tugang, standby lang po. We'll be back for more stories after the news break kasi hindi pa po niya itong mga hanap buhay. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Plano kan Department of Education na magbugtak nin mga mental health as in well-being offices sa mga eskwelahan. Sigun kay DepEd Secretary Sani Angara, igwanin pinirmahan na implementing rules and regulation kan Basic Educational o Education Mental Health and Well-being Promotion Act. Katayuan ka nasabing propesto na magkaigwanin improvements sa mental health facilities as in serbisyo sa mga eskwelahan sa nasyon. Papanginotan ini kan mga Schools Division Councilor kung saan ipaprioridad ang well-being asin makabilog nin learning environment. Matindog man ang DepEd nin mga care centers mantang sisiguruhon na igwanin counselor ang kada eskwelahan. Yan ang pangalas 11 Bareta, ahali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Biogesic for Kids, dahil nakaipuhan ni Shea, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handa
Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, boss mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang, diretso kita sa mga istorya na po na pagkaaga. Miyerkules, sa mga devotees po ni Mother of Perpetual Health. Don't forget to attend Imagine sa your novenas. At saka magpa-cruise po kita. May mga schedule po ng mga misa, schedule nin pag-cruise kan mga angog. Magpasyan po kita sa mga simbahan para po, masunod sa mga obligasyones na bilang mga Romano Katoliko. Okay, mga tugang naman po sa mga kababayan mga tugang, ang bilis-bilis ng panahon, 68 days na lang, eleksyon na. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Ayan po tabi, ayan, pili ng tamang tao sa tamang pwesto para may mangyari po sa satuyang mga kamautan. Yan. Para duman sa mga kabarangay nato. Alright? Sige, mayroon na tayong 68 days na lang bago po mag-eleksyon. Kaya padagos po ang pagrani. Padagos man po ang pag-asikaso kan mga lokal na gobyerno para pagpun kang karampanyahan mga tugang sa lokal so mga dapat nindang programa maibariwas na bago pa man matapos. Okay, bago man abuton kan batingting kan pagbabawal sa March 28 start kang campaign kan lokal. So gabos po yan ang mga programa ninda apera sa burial and health mga tugang, di yan pwedeng gawin, no? So baka magkapagbayular mga tugang sa Omnibus Election Code, kaya pinagbabawalan po mga tugang kang COMELEC na magamit ang resources kang gobyerno para sa bintay mga tugang kan mga nasa pwesto. Yan. Okay? Yan po tabi. Good morning kay Sir Jerry Aranya. Lugi naman ngaya kay ni newlywed. God bless all over the world. Mainit tadi. Watangon yan. Araw mo, amigong Jeril. Talagang walang forever talaga, di? Biriyon mo yan, so Thailander na nangganakan 2013. Duman sa, mag-agong ini? Si Ikat Chay asin Likana Tinararat, iniso ng ganakan longest kissing couple na pinagdeklara kang Guinness World of Records kan 2013 kasabay sa Ripley's Believe It or Not. Ining duwang ini nagadukan ning 58 oras 35 minutos pero kasod man nag-anunsyo ng bulag na sinda. Mangyan. Yung gano'n naman 58 hours and 35 minutes na nagkissing scene sa dua. Pero mo niyan, bulag na. Yan po tabi, no? Kaya walang forever na. Sa kami kong Jerry, walang forever talaga. Di ba? Okay, so, iyan, mga tukang naman sa mga kababayan padagos ang mga preparasyones, and paano na nga suakap, Papamar? Diba? May development po kayan, pigalat baga kang COMELEC, itong binagong guidelines from DSWD and katabang ng mga tugang SUNEDA and nagtabang man sudole yan sa pag-formulate kang bagong guidelines mga tugang sa AKAP yung ayuda sa kapos ang kita mga tugang program yung controversial baga na piga para baratikos kaniba gustuhon man kaniba yan. So ang sabi kang Commission on Elections mga tugang kasubago,
pigkumpirmar ni Chairman George Erwin Garcia na naipadara na kan Department of Social Welfare and Development itong guidelines manungod po sa AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita program. Ang nasambit pong patakaran o regulasyon, iyo ang pagbabasehan kang COMELEC sa pagtaonin exemption sa programa sa pagbabawal mga tugang ngunya na 2025 midterm elections. Yan, 68 days before ang election, niluwas na mga tugang pinadara na kan DSWD sa COMELEC so guidelines na bago. Yan. Sa guidelines, magkatuwang po na pigluwas kan DSWD, Department of Labor and Employment, as in kan National Economic Development Authority o NEDA, an sabi nga ni kayan magsisiguro na ang AKAP mga tugang mapapakinabangan kan magkakanigong target na sektor. Ayan. At may mga kunyang baga na kung bako kangaya kaalyado, day kangaya mga sa lista. Diya? Iyo yan ang mga kunyan. Ang sabi, mga tugang, ini sa mga individual na mas mababa sa minimum ang sweldo, as in mas apektado kan pagitaas po mga tugang kan presyo kan mga pagkaon, as in iba pang mga serbisyo, itong piga po na inflation, epekto kan inflation. Kaya baga namuk na yan po naakap kay itong mga nakaging taon. Okay. So ngunyan, dahil ma-eleksyon, pigagadan kan COMELEC ng guidelines, as in nagtarabang-tabang na sutulo, as per survey ngaya, dakol ngaya ang gusto talaga kan akap ng mga Pilipino tatabangan da ngaya. Yan. Dakol nga nagreklamo na dahil man kami sa lista tabaw kami kaapil kamparalista. Ang sabi pigpahayag mga tugang ni Chairman Garcia na dapat mga tugang na masiguro na mga ayuda kang gobyerno sa panahon po kan eleksyon itatao kan DSWD asin kan magaganag mga ahensya asin day dapat na magamit sa pamumulitika asin pangangampanya. Kung kaya sa distribusyon bawal mga tugang ang mga politicians. Bawal ang mga politiko ta dyan na mag-appear sa mga distribution kan akap. Paano nga sa pagpili o paglista? Iyan nga, pwede man mag-endorso. Pero ngayon, ang final na may say kaya na magbabalidar, kung siya magiging kwalipikado makaresibi, kang akap, so DSWD, which is, iyo po ang pinakang implementing agency, kanasambit pong programa. Yan ang mga developments po sa ngunyan. Baka magpaluwas nin, resolution, ang NBank manungod kayan, sa distribution kan akap base duman sa bagong guidance na pigpresentar mga tugang kan tulungahin sa di gobyerno. Ayan, basta ang pagbabago duman kung kang inot nga nagkairin lumang mga pandok dyan ngunyan nga day na bawal na sinda sa payout. Diba? Bawal na. Yan ang mga mga pagbabagong gustong ibusol. Tangani ngayon na dahil man ngayon may maapugan na simparatas na ang paggamit kang kang pondo kang gobyerno. Okay? Ayan ang mga developments po tabi. Mga tugang sa satuya po ng mga kunyan. Mga bariwas na programa asin mga proyekto mga tugang kasatuya pong gobyerno. Para po dyan sa makatuwang sa mga kabarangay ta kung paano ba na mag-ian-gianan sa inda po na gabat na pigapasan dahil sa padagos pong pag-itaas kan mga presyo kang barakalon magpuon mga tugang sa sa bagas. Halos gabos ng agricultural products niya naglalanggaw and sa roso bagas sa nagbusol para umitaas ang inflation. So pabor bagong presyo kang produktong petrolyo sa ropa yan. Tapos syempre yung
padagos na pagbagsak ang balor kang piso kontra dolyar. Imagine from 57 last year, ngunya nasa 58 labi na. Ang trukis kang kada sarong dolyar. Sabi ba kayo, maski may abroad ka kayo, pag abutin sa Pilipinas, tiyos ka manggirari ta, kaya pa mong dakol na piso. Mangyari, anyway, daman po sa mga kababayan ta, pinagsikap ta ko ta, kasuhapon baga na, ano yan, makakakita ning marirahay na impormasyon para po duman sa mga kababayan niya to na naglalahom na makabakal man ng NFA rice, base duman sa Food Security Emergency on Rice na programa, base po duman sa kasuguan o direktiba kang DA Secretary, kundi sad to say, mga tugang na sumanga nako atang impormasyon na enot ng pinagpahayag tadig sa programang ini, kinumpirma na kasod mga tugang ni Manager Julie Linaresas kanan FA Bicol na kumpirmado po na sualbay buda sa katanduanis day kasabay duman sa mga lokal na gobyerno na pwedeng makipagtransaksyon sa inda, magbakal ng baga sa inda. Nevertheless, may rekomendasyon mga tugang ta, ito da kang ginibo siguro nga pag monitor kan National Price Coordinating Council na tsimpo nga na ang bagas digdi sa albay buda sa katanduanis bakong kasing mahal kan duman sa Kamsur, Cam Norte, Masbate, buda Sorsogon. Kaya out of the 6 provinces, 4 sana nag-qualify na pwedeng maka-avail kang programa na yan na food emergency for rice, for emergency on rice. Food security emergency for rice. Yan. Pag-rekomendar mi ngaya kay Ma'am Che Rebeta, ang Provincial Agriculture Office na nagsurat mga tugang sa inda. Nakikiumapot nga ni kung pwede man ngaya maalukaran lamang kan NFA ang albay. May guide, may abiso na. Ngaya, kung pwede ngaya, magsurat ka mo sa DA. O kaya ngaya duman sa FTI. Ang proseso ngaya kan pag-abil kaya na Food Security Emergency on Rice, iyuan may listahan na pigpaluwas ang DA kan mga lokal na gobyerno na pwedeng mag-avail kaya pong programa. So ang transaksyon is between LGU and FTI, yung pong Food Terminal Incorporated. Sarong sang kan DA po yan. Okay. Makikipag-transaksyon sina duman na ngaya ako ngaya mabakal tabi ngaya ki 100,000 na sako ng bagas. Aro kang ginibog ang Kamsur. Diling mong kung ika-kwalifikado naman, and then siyempre, i-issuean ka mga tugang ning purchase order. Kapag okay na sa mga papeles mo, tagar may mga resolusyon pa na kinakaipuan Kaipuan, may funding ka, tapos may resolusyon, mga tugang kang sangguniang bayan, o sangguniang panglungsod, o sangguniang palalawigan na mabakal. Pag-igwa na ngayang purchase order, dahil aroon ang digdi sa mo, ipipresentari ang digdi sa muya, saka kami mapaluwas kibagas. Nga po, madam, saan ang bayad kayan? Ang bayad ngaya kayan, duman sa FTI. So FTI man ang mabayad sa mo. At 33 pesos mga tugang per kilo. So nag-abil na ngaya kayan, pigpabakal ngayon 33 manggiraray. So iba ngaya, tugutan mga yakang FTI na asing kan DA na pwedeng pumalangkaw hanggang 35 pesos na. Dahil na pwedeng mag-itaas yan. Pag nag-itaas dyan, tatanggalong ka doon sa lista. Dahil ka na pwede magpabakal giraray. Mampabakal, hindi pang rasyon. Hindi ba? Mampabakal, ipapabakal sa mga konstituentista. Yan. Nakuhatang impormasyon mga tugang is yung po nakuha akong impormasyon, 25,000 bags per month pala nito. Sa Kunyan, sa Kamsur, per month pala yun
Tapos 2,800, 10,000 bags mga tugang sa Cam Norte, 2,800 sa Sorsogon, 800 sa naman sa Masbate. Oh, yan ang kunan, yan ang breakdown per month pala yan. O di, so Kamsur, na nakapagpulos-pugos man tulos sa gobernador duman, ayun po yan, nag-purchase na nin 100,000 bags. So iba niya ko, dahi pangaya. Yan nga niya ang problema. And yung problema ngayon, all over the Philippines. Ha? Despite may iguana, mga tugang nin pagtutugot na ngayon makabakal, tayo bagang cravings ng mga kababayan tan, ang malo niyang bagas, na ngayon may NFA masanata din napabakal yan. Ayan. So, nag-ibang ipaagi. Taday lang baga duman sa restratification law, nagapos ang kamot ng NFA, dahil ka pwede magpabakal sa ordinaryong kababayan ta. Not unless, yun na nasa programa ka itong kadiwa ng Pangulo. Pero nga itong ipapabakal sa merkado, dahil pwede. So, nag-ibang ipagi, yung rice, yung food security emergency on rice, natugutan mo niyan ang NFA na magpabakal sa LGU. Sa LGU. Para ipabakal man mga tugang sa mga kababayan ta na mga pobreng tikoy. And bako ang mga retailers ang mapabakal kayan. Kundi sa lokal na gobyerno mismo. Sila matao kaya mapabakal sa tao sa presyong naunambitan ta kasubago. Kundi ay mapatong sa LGU, 33 na. Pag nagpatong sa LGU, para sa transportation and handling, hanggang 35 sana. O yun yan. So halaton ta kung ano po ang magiging kapaladan, kan kahagadan kan mga lakdang, mga tugang kan lokal na gobyerno, kan albay, na matawan man lamang ng alokasyon mga tugang sukunyan sa probinsya ta. Bako man lang po ang Kamsur, bako man lang ang Sorsogon, bako man lang ang Masbate, asin ang Cam Norte nakamati, kanalang ko na promisyuhan mga tugang kang kunyan, kan bagas, kundi pati kita digdi sa albay, asin sa Katanduanes. Iyo, o yan, ang mga dagdag natong mga hugot ng mga impormasyon sali po dyan sa mga opisina ng gobyerno na kauron ta. And then good news para duman sa mga ka-farmers ta, sa mga nag-asikaso ng mga kabasan, sa mga may tagsadiri at saka sa mga nagahataman, ayan po tabi, may ready na ang ang NFA na magresibi kan mga ipapabakal nindong mga paroy sa panahon po ning anihan. O tamaaranihan na, di ba? Clean and dry, 23. So, dumog, mga tugang, yung fresh, 18 per kilo. Yun po yan, ang barakalan mo niya, ang pagbakal ka ng NFA. Kaya pingin ganyar sa mga ka-farmers, tan sabi nga ni Ma'am Julie Nilaresas na ngaya, magayon ngaya, dakol na ang naingganyar mo niya ng mga farmers na magpabakal ning sa indang produce, mga tugang, inaning paroy, dyan po sa National Food Authority. Medyo halang ko ang pamanisyo kumpara sa mga nasa nasa mga pribado. At least nga, doon dakula lamang ang kita ka mga ka-farmers ta. Yan po mga developments po ngunyan. Doon sa mga kababayan, yan, aprovitcharan ta po yan, mga tugang. If you want na medyo oral lang clean and dry, pero dapat ang moisture content day po magbaba sa 14%. May pangsukol sinda dyan. And then, siguro, mga tugang, na kunyan, siguro, na pig-apod niya itong bagas ninda na iluluwas dyan, talagang siyerto siguradong high quality. Iyan ngaya, bagong mulino. Actually, iguana naman ngayon dyan, ang mulinohon kami, na ready na. Tangani ngayang mabawas-bawasan na so sa mga bodega, yan na piging ganyan na sa mga natugutan na LGU, magkuruana ning bagas nakairasan yung allocation ninda magbakal na sa NFA. Tapag mga tugang makakapamakal ning husto ang NFA nin paroy ta sa inyong ibuburugdak ko yan. Ayan. Iguana nga ni baga sa nasyonal na nagluwas na maarkila na sa nadaa. Maarkila ning ning bodega.
And so ibang cooperative na nagmamakulog man sa kapwa farmers nila, willing silang ipasubli sa NFA sa indang bodega. Pero saradit man sana po yan, compared ka mga bodega ka NFA na talagang darakula, kundi na pano. Ha? O yan, mga kapatid, ang satuya po ng mga updates po dyan sa mga nag-arapot manungod po dyan sa bagas. Nya paano kaya papamarmarin kita? Dita po aram yan. Wala tayong alam kung nagsurat na. Ha? O kung may simbag na sa surat, kung nagpadaraman, iyan po tabian ko niyan. Naaabangan niya to. Ha? Basta may paghiro, mga to. Ngayon, mampigpabayaan, may paghiro na pigigibo ang ito yung lokal na gobyerno na baka ma-reconsider na may sabay man kita. Bako man lang po ang nasambit ng 4 na probinsyan, may problema pag-abot sa presyo kang bagas. Kundi pati kita, ha? Dili sa Albay. Iyo, bata ko dyan ang NFA na pigpabakal dyan, marirahay man talaga. Dahil so mga hali yan duman sa binakal ninda, na mga paroy hali po sa mga kababayan na to. Ha? Di bako yan so imported na may mga paro nga yata kung ano-anong namit na pigsasabi ka ito. Iba yan. Ha? Sama lang nga, sabi ka sudman ni Regional Manager Julian Linaresas na ngaya ang garuman sa nga so bagong ani ang pagkasap na masiramon ngaya maamot-amot. Ayos, adi. Di ba mga kabarangay nato? Alright? O bueno, mga kapatid, oras nga to, 11:30 na, nin pagkaaga. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Smile always! Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po ito sa programa. Baka ba ko, senyors, galaw-galaw? Kain ng masarap at saka huwag magparaisip ng kung ano-ano, ha? Lagi lang masaya. Happy lang. Happy lang. Okay, no? Mga tugang, padagos ko yan ang paging ganyar sa mga kahubenesan na mag-imbuelto na makanood mga tugang kan plumbing, yung pagiging tubero daw. Carpentry, pagiging karpintero. Electrical work, pagiging electrician. Roofing and drywall painting sa kamekanik. Tang sabi mga tugang kang mga ahensya di gobyerno, dakol na kwarta mga tugang dyan sa field na yan. Pigana po digdiso agriculture. Ba't wala agriculture dito? Sama nyo agriculture, ha? Dito ang problema natin, di ba? You are encouraging people, mga young people,
para mag-involve sa mga siringkayan, kundi pagkaon wala, baka umabot ang oras na marami tayong may diploma pero gutom. Di ba, Papa Ronald? Di ba? Agrikultura, turuan natin yan. Di ba? Ayan ang kanyan. Bigyan ng sapat na pondo ang gobyerno na magagamit kan mga paraoma for them to stand alone. And they maka-depende sa mga loan sharks. Di ba? Pagi anon ang mga proseso kan pagpapautang kang gobyerno na kadakol na requisitos pigagad pa. Di ba? Para ang gobyerno mapadakol ang produksyon and then turuan kan mga tama, mga tugang na na sistema kan modernong agrikultura, tawaning mga makina na akma sa senda pong mga lugar. Tangani po na magamit nin tama. Bakong sumanga inot na pinanahon na nakagaray na sana, as hindi man po nagagamit, tabako akma sa lugar. Di ba? As hindi tatao magamit. So mga natawan. Mga nagkakampi po ng mga kunyan, mga problemang dapat na asikasuhon ka mga kababayan ta. Okay? O di, duman po sa mga kabarangay ta, mga tugang, nakuha na Philippine Air Force F-50 jet na nawara mga tugang kaso hapon. Sabi kan Philippine Air Force na madaling araw na wala. Nan sabi nasa exercise, flight exercise ng Banggi na in support daw duman sa mga ground troops. Nawara kaso pighanap na rin nakukuha. O ganyan po mga tugang, may impormasyon sa tuyang amigong presidente kan grupo ng mga journalist duman po sa Mindanao, si Froilan na Gallardo, na yung missing Philippine Air Force F-50 jet ngayon nakuha na sa bukid noon. Ay, pangyari. Kundi day panin malinaw na detalye. Kung inilanding sa airport o kung may nangyaring seryoso, wala pa. Basta nailing na daha. Natagpuan na. Yan. Mga hapot kung may survivor nga. Yan. Sana nga nailanding sa New Don Carlos Bukidnon Airport. Asin daining seryosong nangyari. Wala pa pong lumalabas mga tugang na information kung what really happened mga tugang duman sa kunyan. Sana sabit pong eroplano. Basta ang pinaka-latest nakuha na mga tugang sa eroplano sa Bukidnon. Kung ano sa nangyari nga tanawara, yan po ang pig-aaram pa mga tugang sa tuya pong newsroom. Padagos na sa tuyang koordinasyon duman sa mga amigo ta from Mindanao. Wala pa po na wala pang masyadong detalye. Basta ang pinaka-latest lang yung missing nakuha na databi. Ayan, okay? Ang sabi, kan AFP Eastern Mindanao, spokesperson na si Major Salvacion Evangelista. Kaya mga spokesperson ngunyan ka mga militar na simpulis, puro na babae ang sa AFP, si Colonel Francel Margaret Padilla. O ni man, spokesperson sa Eastern Mindanao, Major Salvacion Evangelista. Ang sabi na yung possible wreckage kan missing FA-50 fighter jet nakuha sa Mount Kalatungan Mountain Range sa Bukidnon, ngunyan pong aga March 5. Ini ang pigpahayag mga tugang kan Evangelista sa press briefing duman sa Davao City, na ang sabi yung search and rescue teams hahanapon pa sa mga piloto matapos na reportedly
naka-eject na. Uy, matindi di. Naka-eject. Adi, yung pag nag-eject lilayog pati tukawan, tapos may parachute. Ayan, di. Ang sabi, may update. Papa Mar, may update nga. Ayan. Sabi ni Major Evangelista, yung mga bangkay kanduang piloto, nakuha, harani, sa wreckage kan FA-50. Yan po ang breaking news tabi. Manungod sa aeroplanong nawara. Bata ng FA-50 na ini. Garubi bakal pa sa na ini. Kan sa tuya pong gobyerno, adi. Kaya po tabi, disturbing man yung mga nangyayari sa mga aeroplano. Kada ako lang, all over the world. May mga barangga ng aeroplano. May nagbagsak na aeroplano. May nawarang aeroplano man. Philippine Air Force naman ito. May aeroplano sa helicopter na nagbanggaan. Diba? Kaya iringat kita tabi. At maraming mga pangyayaring data kontrolado tabi. Na ano yan. Sabi nga ni talagang nagdudulot mga tugang ning kasipayuan sa mga kababayan ta. Ayan. Kalatungan area po. So, karon lang, actually, tumawag si John Berlante. Nasa area kasi sila. So, nakita na po. Kunyan, ang Mindanao ang boses nila. Briefing naman, nga. Kababayan niya to. Mindanao ang boses niya. Okay, iyo pa, sa mga kababayan ta, ang paramdam tayo, painit ng painit. Ang init po, mga tuga na mamatayan alas 10 hanggang alas 3 din paghahapon. Kaya maglikay-likay kita, lalo na ngunyan po na alas 12 na, alas 12 pagkatapos makunyan hanggang mga alas 2 pinakamainit yan, kaya maglikay-likay po tabi, tadipisil na kung kamo ma-heat stroke o ngayon, Papa Mar, wala bang gamot sa sa heat rash na nandyan sa bulang kristal mo? Tingnan natin sa pagkakatanda ko, parang may bitaran iyan na heat rash. Uminom ka dakol na tubig. Tanganing di mag-uberitan lang ako hindi magburuwasan na ng mga brutong-brutong nandyan sa imong sa malawas mo. And they da pagkagawon so apektadong parte. Yan. Gumamit nin mild soap. Tapos day magpainit. Sumulog ka ning mayumok. Asin maiwas na bado. Tapos kung dinaplos ka, salidaan mo tulos. Tapos mag-paid ngayon ng calamine lotion. Tapos siyempre magkonsulta sa doktor kung pabalik-balik po yung rashes na yan. Pero ang sabi ka mga amigo, mga eksperto, igwa man ngayang bulong sa heat rash na makukuha mo dyan sa kusina. Ay, nangyari riya. Tingnan nga natin, alamin nga natin to. Ang sabi, kung igwa ka ngayang pakwan Ronald Sarong Nindo, ilawag mo sa refrigerator ni nagkapirang minuto. Kapag malipot na, pwede mo nang ikis-kis. Ikuskus mo naman sa parte mga tugang kan lawas na may rashes. At sabi ka mga experts, makakatabang ngayon lipot na yan para mabawasan ang paggatol. Yan. Pakwan Hello Sir Jay, pakwan. Yan. And para duman sa grabing gatol, ang sabi, ihalo ang sarong kutsarita nin baking powder sa sarong baso nin tubig. Ibabad digdi ang sarong bimpo, asin ipahid ang bimpo sa apektadong parte kan lawas. Pabayaan ngayon na nakababad ng 10 sagkod 15 minutos. Gibuhon inin 2 sagkod 3 beses sa sarong aldaw para mabawasan ang paggatol. Yung ganunon mo Iyo po yan tabi, mga first aid yan, mga emergency para duman sa mga nagkakaigwa ng rashes dahil lang po sa sobrang init kang panahon. Ayan po, diba? Pag kita pasiguro tabi duman sa mga kabarangay natin
na pigtataramta mga tugang na sabi nga ni ano yan pag pasiguro na nga ni po na dahil kita madiskwido sa panahon na siring kayo ni. So yan, marami pong mga pagbabago and siguro itong mga naunang bitan kasubago ni Secretary Sani Angara kan DepEd ibababa man po yan mga tugang sa mga regional offices na kung paano ang mga mangyayari. No? Tayo po yan. Basta, ang tandaan, basta nag 42 degrees Celsius mga tugang, kunyan yan. Delikado yan. Nasa danger tabi. Okay? Yan, i-try natin yung Pag-asa, Giraray, para mayroon tayong update sa kamutabok ng panahon. Kunyan po na pagkaudto. Yan. Yan natin ang mga amigo from Pag-asa. Para makuhatang forecast ngunyan po na udto bago kita mag-UI-walay. Para naman sa mga kababayan na. Hello, Pag-asa? Yes po. Ay, Sir Ariel, si Marpo Ines na DCGB. Magad po kami tabi ng forecast. On air na po tabi kita. Please go ahead po tabi. Mr. Liz po, ang nakaka-apekto mo niyan sa buong nasyon. Kabikulan man sa mga sunod na oras nilalauman na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Ikaw pa man tsansanin mga kulupulong pag-uran o pagkikilat na sinpag na lidoy. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman man na pag-alon kan kadagatan. Ang agwat kang temperatura nilalauman kung 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:59 kasubago minaga, masulog man na dyan na alas 5:54 nin hapon. Yapon sa toyang weather forecast, alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Hello, Sir Ariel. Hello, yes po. Apa, kamusta ang heat index na tabi mo yan? As of, as of 11 AM, ang heat index na na-observe dito sa Legazpi Synoptic Station, nasa 40 degrees Celsius. 40 degrees Celsius. Ayun. Medyo hababa duman kaysa sa na-forecast tadi. Saan po? Medyo hababa kaysa duman sa na-forecast na 43. Ayun po. Pero posibleng magtaas pa iniyo, lalo na mga bandang alas 2 hanggang alas 3. Ayan, yun yung kainitan na dito. From 10 o'clock hanggang mga alas 3, nag-iitaas yan. Okay. Ano po ang advice tatabi Sir Ariel sa mga kababayan tamanong udigdi sa namamatentang mainit na arasahas kang panahon? So, yan po. Kundi man, limit yung ang limit ka muna yung pag-spend ka ng time sa outdoors kung may man kitang importanteng lakaw sa luwas, then drink plenty of water. Opo, okay. Pag maaraw ka ni mainit ang panahon. Yes pa. Sir Ariel, salamat po maray. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Thank you very much mga tugang Sir Ariel Samudyo, kang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. In connection po kaya na sa tuyang pagharam kang kamugdagang kang panahon. So, as of 11 o'clock, ang heat index mga tugang so namamatay na harasahas kan lawas dito po sa tuyo is 40 pero expected nga na magitaas pa yan lalo na mga alas 2 hanggang alas 3 din hapon. Okay, so mag-ingat po tabi sabi ni Sir Ariel, bawasan ang exposure mga tugang sa saldang kanal daw, bawasan ta mga magagabat na mga aktibidad sa irarom kan saldang kanal daw. Tangani po na dahil kita magkagawa ng problema sa satuya pong salud. Dahil magka-rashes, dahil mag-heat cramps, dahil mag-heat stroke, mga tugang, as in magkagawa ng heat exhaustion. Yan yung apat na medical problems po na hisapar kapag sobrang init. Kaya dahil databi ang pagpasiparahon. Kapag may mga sintomas, mga tugang magkonsulta sa doktor. Siyempre pinakadabis-dabis ka hindi ka magparabatad tangani po na day ka madiskwido. Iyo, okay, alright po tabi mga kababayan ta duman sa mga nag-aantabay pa bangan na lang po nila mga developments kaya ito pong nawara na aeroplano ta nakuha na pati so kunyan bangkay kan dua pong piloto kung naman sa naduban harani sa aeroplano sa bulod nakuha tabi madaling sabi buminagsak
yung eroplano. Ano? So, abang pa mga detalles po kayan, taod-taod sa naman sa mga developments pa, mga tugang, kang pikapaluwas kang AFP, particular mga tugang kang ano yan, kan komandansya, duman mga tugang sa ano yan, sa kan militar duman po sa Mindanao. Ayo po ang mga developments mga tugang na nakuha duman po sa kabubuldan kan Bukidnon. Ito po na FA-50 na Air Force jet fighter. Okay? Paano mga kapatid? Ano na? Malakaw-lakaw na kita na? Ha? Okay na? Yan, tabi. Mga tugang duman po sa mga kabarangay sa Indo Gabos, tabi. Salamat na marami sa panago sa pangantabay sa araw niya ito programa niyan pong Miyerkules, March 5, 2025 as Wednesday. And siyempre sa pangalan po ni Ronald Baldo sa lado technical, sharing man sa kasubago si Chief Ramir Kaibananta, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, Kambilog na tropa kamay kapos partula ko po ang sidong lingkod, Mardila Daing Iba, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Attention! Attention! Mga paraan